Onos Molian. Un dan evel gant cher mar bloaz. Onos Molian a vez e graet de c'houta. Ne'm eus ket soñj eus ar wech kentañ moa kejet de c'houta, padal n'on ket evit skarzhat neuziz rem diwar ma spiret. Gant i groc'hen sec'h morlivet hag a zeblante restriz da roloj yeskian lenn, e tenne an den kemen d'or lapous preiz ha de naer yin. Perak an diaoul e a santis d'ar gevridi a ginigas din en noz-se. Ken sim vije al labour, ma soñjen vije bet sot. Jom ebigas da ben. Spen da se, e daou din an zaou, oa gopred mat, hag ar yalc'had tev, chouket a bezhioù, a veliz, e dorn treut an iskis a zen-se, voe trec'h war an disfiance a vagen de c'houta betek neuze. Antronoz, sielet marc'hat gant mest i bentouz, e tapiz krog ba ma bas piririn hag e skois war-zu kom mar gwern. War-dro pide a lev deus bour perlan, met e an draonienig-se. Rak ma an vein mat a c'horn bro e ouien blijiket al lec'h diz ar rempred-se d'ar jaseourien. A bevech ma c'hallen tremenet e bioù dezhañ. Orvech aet diwar an enfal a gas war glan an teuernous ar stêr druil, e rankis dic'harzh ar venojenn dilosket a valeet gati. Bep ma tosten deus pal ma beaj. Seul zonoc'h ma yen dre douesk Andreiz hag ar gouez, seul deoc'h teue an nec'h a tro-dro din. Kaget a fronjoù pouneur, eugus a vechou. Ne velen ket mat ken, ba plec'h laken ma zreid, blant de luzenn hag enim zile a rez an douar, giz pa vije i klask enim rodellañ deus ma bodreoù. Nebeut goude e veizis e oa un dra kendrolal. Hor seurt fraon e oa, kreñv e greñvor. Hag an trouz mok a nerreus-se a oa tad da gemen gwezenn, da gemen roc'h ha da gemen drezen. Dre ma talc'henn da doulahenn, in em gabiz e deun teñval ar c'hom hag e tiskoachiz al lec'h medenn i klask. On a zeul di koyet en i boul. Dibaoù kanvedoù moarvat. Melou mogierioù dismantret goloet da hiliaou a verzet, ba teñvalijenn ar stru jisoural. Daou dour oa chomet en o zaou. Hap deus diazezou an tampl kours. Un moan a ron e koin gevret a pezh voe c'hloz, hag e gile, hiroc'h a karezek e c'hoin merven. War a veliz oa bet toioù all, hor mare zo bet. Hag hin diskaret gant reuz an amzer, bountet gant nerzh bourronus ar gruioù, ha debret gant ar strouez. Ben neuze e santenn e maskre vije un tammad diesoc'h evit ma kreden. War ma fouezik e yiz bet e kreiz an dachenn. Bar spenglina e toliz ur zel tro-dro din, kizeladurioù luiet a c'hallen damwelet war c'horre ar vein na oant ket krignet gant ar mann pe guzet gant ar bojoù spiern. Ar rouizioù lem, runoù, ha skeudennoù rikamannet e ar greunven a dolene steret a traoù gouiziegal na oant ket evit intel. Pozet ma fenn-bas ba ma c'hichenn, e skubis an deilloù sec'h hag an douar glip war bouez ma daouarn. An dar a deuas war-vel. Stum hor c'harrez lintr a net dezhi. Du pot. Komjoù an outro molian
a sonas ba ma fen. Gis pa vije ba eno, hag em boe zonj. Ar voulig ven a denis deus ma bizar, hag e lakis va c'hore flour an dazu. En i c'heiz en doa laret mest e fas kastizet din. E stoki deus an danve kalet, e chomas I peg, pad ur main touch di sachet kren de houta. An aer a yin a strum. Ma, greon burn ma c'hallin techel a ran da red a zonjiz. Neuze e tirouinis ma rontel chase, hag e riz ur skej va bek ma biz meud klei. Ur bannig goad bennak a lakis da ver a gorek war ar volet. Dres d'an empoen ma kweias an dakennig ru kenta varn, e tridas kourou tort ar gwe a dro vardro, hag o gweliz o ton. Miliajoù de houto, oa deuet da gluda. Heñvel deus ur zar noz oan, o tigaz liou ar c'hañv ar c'hoat. Ur gronad brini bras, paret de souton o daolag an melen. Anez sarac'h o div-vaskel a oa peus didrouz al lonet. Hag ar wagenad nij fesonet false, a ziblas a skuit war ma zug, en un tol. A kemen pikos falak raia e d'ober ar goabrenad danet ze. An ol gwiti bunon, a reas chervad de houton. Surtre ne voe ket didalvoud profadenn ma buhe d'an outroù onos molian, hag a oa boaz d'or machat gant douet du na a zeuler kekin.